Après sa courte défaite à Paris contre la France lors de la première journée, l'Italie a effectué un seul changement dans son 15 de départ. Luke McLean remplaçant David Odiete à l'arrière. Les Azzurri restent sur 9 défaites pour leurs 10 derniers matchs à domicile et ont perdu leurs 5 derniers matchs du RBS 6 Nations à Rome. L'Angleterre compte 3 changements par rapport au vainqueur de l'Écosse lors du premier match. Courtney Lawes, Mako Vunipola et Ben Youngs sont titularisés. Les Anglais n'ont jamais perdu contre l'Italie, comptant 21 victoires pour 21 matchs, toutes compétitions confondues. L'Italie faisait vibrer ses supporters vers la 9e minute grâce à Carlo Canna qui trouvait la mire pour sa première tentative du match. 3-0 pour les Italiens et bonne entame pour les hommes de Jacques Brunel. Puis, les Anglais, après une faute en mêlée des Italiens sanctionnée par l'arbitre Glenn Jackson, avaient l'occasion d'égaliser. Owen Farrell réussissait la tentative, 3 partout. Farrell et Canna passaient ensuite chacun une pénalité et le score passait à 6 partout avant que l'Angleterre ne frappe un grand coup à la 29e minute. Une superbe réalisation, Youngs trouvant Vunipola qui passait vite à Farrell qui lançait fort dans l'espace et ce dernier marquait en point le premier essai de la partie. Bonne finition de la part du demi d'ouverture de Bath et superbe relais de Vunipola et Farrell en amont. La transformation de Farrell échouée sur le poteau, 11-6 pour l'Angleterre. Mais l'Italie avait l'occasion de revenir au score après un plaquage haut de Ben Youngs. Canna réussissait la pénalité et l'Italie revenait à 2 points, 9-11, et la pause était sifflée sur ce score. Le début de la seconde période était équilibré. Les deux équipes tentant des choses sans réellement se créer d'occasion avant que les Italiens ne commettent une grosse erreur à la 53e minute. Leonardo Sarto tentait une passe hasardeuse vers Campagnaro que Jonathan Joseph interceptait. Il avait un boulevard devant lui et filet marqué entre les poteaux. Cette bonne anticipation du centre de Bath mettait l'Italie dans une situation délicate au score avec cet essai assassin. La transformation était une formalité pour Farrell et l'Angleterre faisait le trou pour mener 18-9. Et les hommes d'Eddie Jones allaient très vite frapper une nouvelle fois pour enfoncer le clou. Alors que l'Italie semblait en place défensivement, Danny Kerr tapait un coup de pied à suivre superbement dosé que récupérait Joseph pour inscrire un nouvel essai. Lors de leur confrontation l'an dernier à Twickenham, Joseph avait marqué 2 essais. Rebelote aujourd'hui à Rome. Encore une fois, Farrell transformé, 25-9 pour l'Angleterre. Dans le dernier quart, Farrell ajoutait 3 points de plus. Les Anglais dominaient le match de la tête et des épaules. Et Jonathan Joseph continuait sa démonstration en réalisant son hat-trick à un peu moins de 10 minutes de la fin du match. Après avoir étalé son sens tactique et sa vitesse sur les 2 premiers essais, il montrait ici sa puissance. Le dernier Anglais à avoir inscrit un hat-trick dans les 6 nations était Chris Ashton contre l'Italie il y a 5 ans. C'est maintenant au tour de Joseph de célébrer cet exploit. 33-9 pour l'Angleterre. Et les Anglais avaient encore le temps de marquer d'autres points. Alors que les visiteurs continuaient d'avancer à l'impact, l'avant remplaçant Jamie George réalisait un superbe offload à l'attention de son coéquipier des Saracens, Farrell, qui inscrivait le 5e essai anglais de la partie. L'équipe d'Eddie Jones avait fait le travail. La victoire était indiscutable et Farrell transformait son essai pour faire passer le score à 40-6. L'Angleterre peut se satisfaire de sa performance et compte, comme la France, 2 succès pour 2 matchs disputés. Il est peut-être logique que ce soit l'équipe qui porte une rose sur son maillot qui remporte ce match le jour de la Saint-Valentin. L'Angleterre affrontera l'Irlande à Twickenham lors de son prochain match. L'Italie, quant à elle, rencontrera l'Écosse à Rome pour essayer de se refaire une santé. Score final au Stadio Olimpico, Italie 9, Angleterre 40.